Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Selamat datang kembali di channel OPJS. Pada kesempatan kali ini kita akan mencoba mereview sharpening atau alat bantu asah pisau model stick merek WALDEMAR. Seperti ini penampakannya. Untuk ukuran 10 inch ini saja. Ini ada mereknya WALDEMAR. Tuh, langsung kita ukur. Panjangnya 25 atau 10 inch. Agak berat sedikit ya. Kita coba ketebalannya. Sekitar 1,2 cm. Coba kita akan kinerjanya bagaimana. Sekian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.